Ayo, Bali, raganamu Bali. Merangkit. Merangkit tatu lepas sira Hyang Durga Dewi. Kemudian, tumata marep Prajapati Pangulun Sétra. Mapan aluang. Alap, alap, nami, nami, sira Hyang Durga Dewi. Sakti memisah semua. Simang, simang. Simang, simang, aku maring sétra kena. Tuminu aku pacu. Oh, ngambil gemetar. Oh, pertiwi tadi. Ya. Ya. Apa? Kata yang punapa sri alat-alat nami-nami sri Hyang Ibu. Menawi apa ana sira karya? Wah, karya. Oh, Ibu Akadu. Aduh, kabotari, gung ngampura, ranah ingandika. Apan Ganira kalaning anak nang. Mapan. Luir abdianira angastawa. Sekuan ngraha. Aduh, kawetan. Sampun kita tuwuh panugrahan. Luir dina ngabur-ngabur maring Sri Dwaraja. Makanya, nuju kita maring pinaq, ciptanan jagat Giraja. Angarukakan. Angarukakan kunang jagat Giraja. Jagat Giraja. Nuju. Nuju kita ngelarakan awis Tuhan Nandana. Katanya apa? Wah, ayo. Wakulun Panduk Kamatari. Apan anyiwi maka panugraha diriya. Tan kawedi, iya, iya, teki peparaya, anggrep kakadikanang kediri raja. Makadé.